Kali moi ekta video bana tu, kali porsu moi ekta shadi shuda mota khan pra kineka maiki khan ke thukai na chokri, kunba chokri khan pra banai dibi koa karne moi bana tu, kunba manu tu etu bi koi na, mota khan hoile bi eki nohoi, shadi shuda hoile bi etu koi, hoi, har chis eki nohoi na, alag alag ase hoile bi ekta duita manu karne bi eni common pra kobole la ulai jai na, etu karne apuni aru biya napabi koi kena etu koi di ase. Aro hoi, kunba manu prai aro maiki la bi banai dibi koa karne moi aji kobo mon thaka la tu mota khan na galti ekla bi maiki khan ke request kuribo mon thaka la tu, ki hoi, mota khan tu eni bi tai khan ke kunba tu moikhan la mon sabo karne bi ena koi. Kunba tu hosa bi ena apuni khan ke bhal pa karne nijor maiki bacha tu khawri ja la bi thake na. Hoile bi apuni najana time te thik ase, etu tu apuni la galti nohoi. Hoile bi moi chokri khan ke kobo mon thaka la na, four corner ke test kuri sabi. Mota khan hoile, maiki khan hoile muk te tu na bikhai tu etu karne tu mitha pra koi. Hoile bi muk mitha koa nishina manu tu hosa ase na, sahi rasta te ase na, ena tera mera kura ase, etu tu apuni janibo lage. Agar tai prai maiki nai koi kena apuni ke koi thakse koile etu tai la galti ase, hoile bi maiki jane, maiki ase ena jane piche te bi na, sob manu nohoile kunba chokri khan tu maiki thaki thakile bi etu mota ke kotha kuri jai. So koile manu la family biya kuri di kena na, apuni nishina maiki kandia to apuni aro moi eke ase to na. To apuni manu la mota loi di kena manu maiki kandia to na, apuni to life te ketia bhal nohobo. Tui to tui la life te to blessing napabo to. Etu karne moi kobo mon thaka la to apuni najani kena kotha kuri ase koi piche te janibo to ek din na ek din to hosa la to ulai jai to. To etu time te jania piche te to morom pra chari dibi na. Aro tai apuni bi apuni karne chokra, jawan chokra ase to na, najani kena kura time te to eku nohoile bi najani, jania piche te ena to ketia bi galti nohobi. Manu la maiki, manu la bacha kande. Aji tai la maiki, tai la bacha kande ase. Kali to aro apuni bi tui la bacha aro tui kandibole ase to na. Etu maiki to kandia to apuni nijor bhabna kuribi. Apuni kali person future te tui bi kandibo. Tui la didi kande ase, tui la boni kande ase bhabna kuri kena. Ketia bi shadi shuda manu khan ke to relation na thaki dibi koi kena moi etu bi koi dia ase. Ajikali to kile ase koile sob manu ni kunba to shadi shuda manu khan poisa ase koi kena jani jani kena bi maiki bacha ase koi kena jani jani kena bi ena relation thake na. Etu to galti ase de, sobse galti to etu he ase, etu karne ena nokori dibi. Aro ajikali ekta video viral ase, moikhan Naga maiki ase koi kena. To kala manu hobi, boga manu hobi, ni manu hobi, Ishwar pra banai kena ase. Etu tu moi tui khan ke etu na alag mota khan logote shadi nokoribi, relation nathakabi, ena to moi kun ase apuni khan ke kobo. Agar tai bhal manu ase koile ketia bi ena tai ke na adha mura nishina ena namaribo na. Girlfriend boyfriend majot te to galti to ulai thake. Adha mura nishina kunba saitan khushi kena saitan pra kam kuri la tu etu to alag ase. Hoile moikhan Naga mota khan tu eneka moikhan ke adha mura nishina morai, mare ena la tu iman tu nai na. Etu karne moikhan khushi pa tu na moikhan Naga chokra khan bishi maiki khan ke morom kure, manu khan ke, maiki khan ke care kure. Etu bishi ase de, etu karne morom pra. Hoi, moikhan Naga mota khan bi kunba galti manu bi ase. Chokri khan, manu khan sob koi ase de, out of Nagaland te thaka manu, thaka manu koi ase, etu karne morom pra. Hoi, apuni kam kura ase, kamabi na, aro nijor manu logote shadi kurise koile bhal hobo naki koi kena, moikhan Naga mota khan pra maiki khan ke morom kura nishina. Moi poila moi la video te bi koi kena ase, etu nishina kote bi napabo, tai khan pra moikhan ke care kura nishina na, kote bi nai de. Etu karne morom pra alag manu logote berai kena ena dukh pai, ena kuribole la tu nijor narabi. Aro second ki ase koile, tai la poisa, tai la smart nasabi, aro tai la mon bhal na, apuni ke bhal pa morom kuribo na nai, bhal pa rakhibo na nai, etu sabi koi kena moi la etu koi di ase. To moi koi kena naponcha la thakishe koile aro comments te kobi, aro moi banai dibo. Aro kun kun ena ki ki video banai dibo mon ase, morom pra apuni khan comments te kobi, moi banai dibo koi kena moi etu koi di ase.